mejuah-juah man banta kerina perpulungen kekelengen kami. Tentuna i bas wari Minggu enda ibereken Tuhan kengasupen man banta kerina. Ikut kita ngerenungken Kata Dibata si jadi pergegeh, penyemangat, ras ngingetken kita gelah lebih berarti kegeluhenta, termasuk perbahanenta i adep-adepen Tuhan. Jadi i bas kami nuriken kata enda, bage pe i bas kam ngaloken kata enda, perlu kal kita gegeh dingen kengasupen ngantusi ras kengasupen melaskenca. E maka sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas kata enda ku bas kegeluhenta, gelah Kesah Si Badia si ibereken Dibata si mimpin kita. Mari ras kita ertoto. Ajari kal kami tetap nuriken kebenaren kataNdu, Tuhan. Ras la pernah kami lupa ngataken bujur i bas kerina perhatiNdu ras kekelengenNdu man kami. Pesikap kami kerina, Bapa. I bas Kristus kami erpengarapen man baNdu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda erpalasken Matius pasal 11 ayat 25 seh ku bas ayat 30 iogeken kami kata enda. Rehlah kam ndahi Aku. Paksa e nina Jesus, "O Bapa, Tuhan si erkuasa i Surga ras i doni, bujur kukataken bandu sebab enggo ipetangkasNdu man kalak si la erpemeteh kai si ibunikenndu man kalak pentar ras erpemeteh. O Bapa, enda kap si ngena atendu. Enggo ibereken BapangKu kerinana man bangKu. Ise pe la nandai Anak siakaten Bapa, janah ise pe la nandai Bapa siakaten Anak ras kalak si man bana enggo ipetangkas Anak e. Marilah kam si latih janah beraten, maka Kubereken pengadi-ngadinndu. Tamakenlah pasangenKu ku kudukndu, janah erlajarlah i bas Aku nari, sebab Aku melias janah meteruk ukurKu. Alu bage idatndu me kemalemen ate. Sebab pasangen si Kubereken man bandu ntabeh babasa, dingen baban si Kutamaken ku babondu menahang kap." Cibarendam si jadi perenungen man banta i bas wari Minggu enda. Tema si ipeseh man banta, perbahanen si ngena ate Tuhan. Selamat wari Minggu, syalom ras mejuah-juah man banta. Kita nggeluh i bas doni enda. Ise pe kita pernah ngelatih siakap rukur. Pernah kang lit perbebenta, baik berat ataupun lang, pasti kita pernah menghadapi pergumulan hidup. Perbeben si inanami kita e tentu membawa dampak si erbahanca latih siakap rukur. Lanai terpan nakan e, medem pe la banci, kegeluhen la sejahtera, la kita tenang, mbiar tempa kita katawari paksa pe, aru ateta ndalani kegeluhen enda. Seh maka kegeluhen e tempa-tempa adi banci kal, erkiteken beratna kal si man tangkelen, si la bagi ukur i bas doni enda. Nadingken doni enda pe aku enggo nggit gelah ula bagenda kal beratna nina deba. Tapi amin bage gia, nggeluh ras Tuhan, ternyata tidak ada masalah yang tidak bisa diselesaikan. Kerina persoalan manusia i bas Tuhan e, cara Tuhan mendidik kita, cara Tuhan gelahna banci kegeluhenta enda tenang, Ia la erbelit-belit carana ngajari kita. Ia ngajari kita erkiteken leben berekenNa man banta kepentaren, leben berekenNa man banta kengasupen, leben berekenNa man banta gegehta, guna banci kita ngikutken Ia. Em ulina Dibata e man banta. E maka kekelengen kami kerina, mari i bas wari Minggu enda, ula sempat bene semangatta, ula sempat kita nadingi i bas Kata Dibata, ula sempat kita sirang ras keleng ate Dibata, terlebih-lebih tetaplah kita nggeluh i bas Tuhan. Ternyata di luar Tuhan, kai pe persoalenta tidak akan pernah memberikan jawaban yang pas man banta. Tapi i bas Dibata, ternyata enda erbahanca teneng dingen dame pusuhta. Erlajar kita tole arah Kata Dibata si menjadi renungenta i bas wari Minggu enda. Sada hal kekelengen kami, sada tuntuten si cukup semal kal ilakoken kalak Jahudi, e me kap tuntutan hidup di dalam hukum Taurat. Rabi-rabi kalak Jahudi, imam-imam kalak Jahudi, ku ja pe ia pengajaren hidup mengikut hukum Taurat e, la enda banci itawar-tawar nari. La erpilihen apai pe wajib ikuti hukum Taurat. Adi sinen kerna jumlah hukum Taurat si enggo semal si ikutken kalak Jahudi ras iajarkenna, lit buena 613. La kin kapndu mbue nge, seh kal buena. 10 saja pe peraturen megati enggo ergening siakap, melimber siakap. Lima saja pe peraturen si man ikutenken, enda pe banci denga kalak melanggar ras si debanna. I bas ngikutken rikutken pengajaren guru-guru kalak Jahudi harus patuh nandangi hukum Taurat. Melala kal kalak si ngikutken ajaren e terbeban, terikat, lanai kapna meriah, mberat kapna ngikutken hukum Taurat e. Seh maka beban si mberat enda erbahanca terbelenggu kegeluhen. Perukuren latih, seh kal latihna dingen la mereken kemalemen ate. Adi endam akapndu ngikutken sada peraturen si erbahanca la malem ateta, uga kal pe ndahikenca cukup mberat kal nge. Tapi adi lit sada peraturen si erbahanca malem ateta, kita bahagia dan sukacita, pasti sipala-palai. Tapi i bas si enda enggo teridah ngikutkensa kin pe enda mberat. Bagaimana mungkin bisa melihat hasil daripada kai si ituntun arah hukum Taurat enda? Lanai bo idah e. Tapi si fokus i jenda beratna ngikutken peraturen si lit i bas hukum Taurat si ipeseh rabi-rabi kalak Jahudi guna idalanken. E maka si enda tentuna, i bas perukuren si latih e, i bas enggo bene akal sehat e, tentuna i jenda teridah kai si ibahan Yesus Kristus. Tawaren si ibereken Yesus Kristus adalah tawaren yang memerdekakan. Bukan berarti Yesus menghapus hukum Taurat, tapi hukum Taurat e igenapi Yesus Kristus, gelah ula nari lit kalak si latih dingen beraten. Tapi i bas reh ndahi undangen Yesus, "Rehlah kam ndahi Aku." Enda sada proklamasi si ibereken Yesus Kristus sebagai Juru Selamat, agar setiap orang yang datang kepada Dia mendapatkan kelegaan. Datna uga salang saina pusuh perukuren, lanai erbeban berat. Ras i bas reh ndahi Yesus e, enda pengajuk si ibereken Yesus Kristus, gelah kerina kalak si ngaloken ras nggeluh i bas Ia, ndatken pengadi-ngadin si tuhu-tuhu si mbereken kemalemen ate. E maka tole si idah i bas ayat 25 si menjadi perikopta enda. Rabi Jahudi enda e me kap kaum yang sangat intelektual. Si kin enda me si menulak kehadiran Yesus, tidak menerima kehadiran Yesus bagi kehidupan mereka. Kalak Jahudi si melala kal enda pemetehna arah kepentarenna, si erbahanca dia tidak mampu memberi tempat di hatinya untuk menerima Yesus. Tapi justru teridah i bas kai si ituriken i bas ayat 25. Justru kalak musil, kalak si sakit-sakit, kalak si melala perbeben geluhna, enda me rindu untuk menerima Yesus di dalam hidupnya. Memberi ruang dan tempat yang begitu luas di dalam hati mereka untuk menerima Yesus. Bage ka pe i bas ayat 26 seh 27. Kai si ijelasken i jenda sada pernyataan Yesus. Ise pe labo ngasup nandai Anak e selain Dibata. Janah Dibata e pe labo ise pe ngasup nandai siakaten Anak, termasuk ras kalak si enggo ipetangkas man baNa, guna ngaloken Anak Dibata, bage pe nandai Dibata e alu payo. Jadi nandai Yesus e labo arah kehebatenta kita bisa mengenal Yesus. Tapi i jenda itekanken i bas ayat 26 seh 27 e, Ketika kita bisa mengenal Yesus dan menerima Yesus di dalam hidup kita, enda erkite-kiteken anugerah Dibata man banta. Anugerah si ialoken kalak si setia dingen tek, la banci lang ngaloken kelegaan hidup bersama Tuhan. Enda me undangen si ibereken erpalasken kata enda. Jadi undangen si kin enda ibereken ntah pe pengajuk si ibereken Yesus Kristus sebagai Juru Selamat man doni enda, la erbahanca kita berbeban berat, letih lesu, tapi ndatken kelegaan, menahang babasa. La mesera akapndu ngikutkensa, tapi pasangen si kubereken man bandu ntabeh babasa, dingen baban si kutamaken ku babondu menahang kap. Kapasitasta hidup enggo ieteh Dibata. Kita hidup labo terjeng arah peraturen si secara lahiriah, tapi peraturen batiniah si banci mengubah hidup kita untuk menerima dan hidup dalam keselamatan si enggo ibereken Dibata man banta. E maka tentuna kai pesan si perlu ibuat kita erpalasken kata enda? Sada pesan lebe perlu kita mengingat, keselamatan itu adalah anugerah pemberian Tuhan bagi kita. Kristus Yesus menggenapi hukum Taurat, gelah kita kerina merdeka, dimerdekaken, gelah ula kal kita enda bagi kalak si berbeban berat kal kegeluhenta enda i bas ngikutken peraturen bagi kalak Jahudi ndai. Tapi nggeluh ras Dibata, ndatken kelegaan, ndatken kemudahan hidup, ndatken ketenengen kegeluhen, ndatken kedamen kegeluhen. E maka i bas minggu enda tentuna, masuk kita ku bas minggu penjemaaten YKPD Alpha Omega, Panti Asuhen Gelora Kasih, ras PPOS Sukamakmur. Enda kerina ningetken man banta, uga i bas wari Minggu enda kai nge si banci silakoken arah perbahanenta bagi si ngena ate Tuhan. Kalau kita melihat invokasiota Galatia 6 ayat 2, sada hal si ipesanken erpalasken Galatia pasal 6 enda emkapen, harus kepeken kita nggeluh si sampat-sampaten i bas maba beban geluh enda. Beban geluh si uga pana, rikutken i bas kita enggo ipersingeti i bas penjemaaten unit-unit si lit bas GBKP enda. Ibabai kita rukur alu payo. Bagaimana kita melihat dan bisa memberi terhadap orang yang membutuhkan. Sebab kalak si nggeluh si sampat-sampaten enggo kap isehkenna undang-undang Kristus. Enda me bagin si pemena si banci siidah perbahanen si ngena ate Tuhan. Nggit kita si sampat-sampaten palasna kekelengen. Kekelengen ja nari, kekelengen si rehna i bas Tuhan nari. Bage pe Masmur 23 ayat 1 seh 6. I jenda icidahken ras ituriken, iingetken man banta. I bas ndalani kegeluhenta enda, adi nggeluh kita si sampat-sampaten, meringankan beban orang lain, tandana ia keluarganta i bas Tuhan, la banci lang, la erbahanca kita terbeban. Tapi ndatken kemalemen ate selagi kita masih bisa membantu beban hidup orang lain. Sebab kai maka kita ngasup ngelakokenca? Masmur 23 ayat 1 sampai 6. Ningetken kita bahwa Dibata me permakan si tuhu-tuhu. Adi Dibata si jadi permakan si tuhu-tuhu, Dialah menjadi panduan hidup kita. I bas kita ndalani kegeluhenta enda, jumpa gia kita cilaka, jumpa gia kita hal-hal si erbahanca mbiar kita, aru ateta, latih siakap, berbeban berat kita. La pediat Dibata adi Ia si kin enda ngkawali kegeluhenta. Ikawalina kal kita, gelah ula kena kai pe kegeluhenta enda. Selain Ia ngkawali kita, dihiburnya hidup kita, agar kita memperoleh sukacita hidup bersama Tuhan. La kel ate Dibata kita nggeluh lemah, letih, lesu, la bersemangat. Tapi hidup di dalam Tuhan, melakukan segala kegiatan yang bisa kita lakukan dengan pujian dan syukur kepada Tuhan, i bas Ia enggo erbahan sada hal si enggo nampati kita segedang-gedang kegeluhenta. Enda me kata Dibata si banci ipersingeti arah renungenta minggu enda. Selamat mengikuti ibadah Minggu, selamat nehken kekelengen ras penampat man kalak si perlu ikelengi kita. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Bahan maka kata si jadi renungen i bas wari Minggu enda, Tuhan, erguna kal kami selaku anak-anakNdu. Sebab kai si iperluken anak-anakNdu si lit i bas unit-unit GBKP enda, baik i bas PPOS Sukamakmur, Alpa Omega ras PAK Gelora Kasih, kerina enda lit kami ibahanNdu si jadi penampat man kekelengen kami si ni jah. Pasu-pasu kal kerina, kengasupen kami mere, kengasupen kami encari Tuhan, gelah alu bage kami pe hidup saling berbagi palas kekelengen si lit i bas kami, si enggo leben iberekenNdu man kami. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amen.